Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shu mvuhˇmiˬ awˬ ca guˇ tuˬ ve law k'o kaꞈ, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te meh. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui le นักท่องเที่ยว teˇ hpaˍ nuˇ awˬ Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ loꞈ e leh ca guˇ ve awˬ hk'aw lo, tzuhˬ dawˬ leh awˬ chaw ngaˇ g'aˇ suh ve ceˇ. Awˬ lawn k'o le, tzuhˬ teˇ yaꞈ yaꞈ Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ hawˇ a ve maˇ k'oˆ le, laiˉ hpawˇ kaꞈ hawˇ a ve tzuhˬ awˬ htuiˍ teˇ hpaˍ hawˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o, tzuhˬ awˬ htuiˍ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ สารเมทานอล k'oˆ ve teˇ hpaˍ pawˇ keu a ve law ceˇ meh. Heh tuˬ naˉ le hk'e k'o, tzuhˬ teˇ hpaˍ dawˬ ve law k'o kaꞈ le, a liꞈ mehˆ hk'a dehꞈ cawˬ ve, awˬ kaw hk'a dehꞈ keu a ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh dawˬ meh. Tzuhˬ hpfuhˇ ehˍ ve shaˉ ve tzuhˬ awˬ htuiˍ teˇ hpaˍ law k'o, taˇ dawˬ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui sa taˇ tawˆ la ve leh, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw nuˇ awˬ Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ loꞈ e leh ca guˇ ve awˬ hk'aw lo, tzuhˬ dawˬ leh awˬ chaw ngaˇ g'aˇ suh ve ceˇ meh. Le hk'e k'o, chi kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve le, tzuhˬ kaꞈ awˬ htuiˍ awˬ pawˆ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve law le hk'e te leh, tzuhˬ hpfuhˇ ehˍ ve dawˬ a leh suh ve chi lehˬ le, tzuhˬ awˬ pawˆ hpehꞈ ve law ceˇ. Hk'e k'o, tzuhˬ awˬ pawˆ awˬ hk'aw lo สารเมทานอล k'oˆ ve awˬ tawꞈ ma hehˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ pawˇ keu a ve law ceˇ. Dawˬ ve law k'o, neˇ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ suh la ve yoˬ. Le hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ meh. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn sa taˇ hpehꞈ leh, nawˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a chehˇ ve law k'o, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ meh. Teˇ g'aˇ teˇ comment nyiˇ comment kaꞈ tuˉ awˬ ha maˇ k'oˆ liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Leuˉ leh kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ ve law k'o, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ g'a na ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha piˇ meh. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shu mvuhˇmiˬ awˬ ca guˇ tuˬ ve law k'o kaꞈ, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te meh. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui le นักท่องเที่ยว teˇ hpaˍ nuˇ awˬ Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ loꞈ e leh ca guˇ ve awˬ hk'aw lo, tzuhˬ dawˬ leh awˬ chaw ngaˇ g'aˇ suh ve ceˇ. Awˬ lawn k'o le, tzuhˬ teˇ yaꞈ yaꞈ Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ hawˇ a ve maˇ k'oˆ le, laiˉ hpawˇ kaꞈ hawˇ a ve tzuhˬ awˬ htuiˍ teˇ hpaˍ hawˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o, tzuhˬ awˬ htuiˍ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ สารเมทานอล k'oˆ ve teˇ hpaˍ pawˇ keu a ve law ceˇ meh. Heh tuˬ naˉ le hk'e k'o, tzuhˬ teˇ hpaˍ dawˬ ve law k'o kaꞈ le, a liꞈ mehˆ hk'a dehꞈ cawˬ ve, awˬ kaw hk'a dehꞈ keu a ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh dawˬ meh. Tzuhˬ hpfuhˇ ehˍ ve shaˉ ve tzuhˬ awˬ htuiˍ teˇ hpaˍ law k'o, taˇ dawˬ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui sa taˇ tawˆ la ve leh, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw nuˇ awˬ Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ loꞈ e leh ca guˇ ve awˬ hk'aw lo, tzuhˬ dawˬ leh awˬ chaw ngaˇ g'aˇ suh ve ceˇ meh. Le hk'e k'o, chi kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve le, tzuhˬ kaꞈ awˬ htuiˍ awˬ pawˆ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve law le hk'e te leh, tzuhˬ hpfuhˇ ehˍ ve dawˬ a leh suh ve chi lehˬ le, tzuhˬ awˬ pawˆ hpehꞈ ve law ceˇ. Hk'e k'o, tzuhˬ awˬ pawˆ awˬ hk'aw lo สารเมทานอล k'oˆ ve awˬ tawꞈ ma hehˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ pawˇ keu a ve law ceˇ. Dawˬ ve law k'o, neˇ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ suh la ve yoˬ. Le hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ meh. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn sa taˇ hpehꞈ leh, nawˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a chehˇ ve law k'o, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ meh. Teˇ g'aˇ teˇ comment nyiˇ comment kaꞈ tuˉ awˬ ha maˇ k'oˆ liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Leuˉ leh kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ ve law k'o, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ g'a na ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha piˇ meh. Awˬ bon uiˍ jaˇ.